Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Драмон театр нӕ культурӕйы артдзӕст. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц. Арфӕйы ныхӕстӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ майдантӕ, массон информацийы минӕвӕртты иу къорд ӕрцыд хорзӕхджын. Национ стиль проекты сӕйраг домӕн Цхинвалмӕ бахизӕн сфӕлындзыны фӕдыл расидт ӕрцыд конкурс. 100 боны рацыд Хуссар Ирыстоны адӕм Бибылты Анатолийы бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕй куы равзӕрстой, уӕдӕй. Ацы мгъуыд бирӕ нӕу, фӕлӕ ныридӕгӕн ног сӕвзӕрст президенты равзаргӕ курс ис ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Цы йын бантыст саразын ӕмӕ йӕ дарддӕры архайд, уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕджы. Ногӕй сӕвзӕрст президенты фыццаг 100 боны уымӕн нырма сты йӕ куысты райдиан, равзаргӕ курсы фыццаг къахдзӕфтӕ. Цадӕггай хӕсты ӕмӕ скъуыддзаг цӕуынц организацион фарстатӕ, ӕвзӕрст ӕмӕ нысангонд цӕуынц ног кадртӕ, реализацигонд цӕуынц ног проекттӕ. Ацы рӕстӕджы ног сӕвзӕрст президент ауагъта ахсджиаг фембӕлдтытӕ куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕдде дӕр. Ӕддагон политикӕйы ахсджиаг фӕдыздӕхӕн у нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ дарддӕр интеграци. Бибылты Анатоли йӕ инаугурацийы фӕстӕ Сочийы фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ. Дыууӕ бӕстӕйы президенттӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны фидӕн ӕмӕ дыууӕварсон ахастыты фарстытыл. Бафыст ӕрцыд бадзырд уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕтк фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл. Советон рӕстӕджы ӕфснайӕн банкты цы фӕрӕзтӕ баззад, уыдон бафидын ӕмӕ нӕ республикӕйы мады капиталӕн реализаци кӕныны бары фӕдыл. Боны фӕткы ма уыд Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстонмӕ цы базайрӕгтӕ ласт цӕуынц, уыдонӕн уӕлӕмхас аргъы фӕдыл фиддон, ома НДС аивыны фарст дӕр. Особенно были они насыщены в плане внешнеполитических визитов, внешних визитов и ответных визитов по приглашению президента. Ну, наверное, первый знаковый визит – это официальный визит в Российскую Федерацию, встреча с президентом Российской Федерации. Встреча прошла очень в очень дружеской и теплой атмосфере. Российская Федерация подтвердила все свои обязательства. Южная Осетия также подтвердила. Как бы, в принципе, ситуация складывается хорошо. И также была договоренность о том, что мы начинаем работать уже в формате развития. Рагон проблемӕ у республикӕмӕ гъӕдджын ӕртагласт кӕй нӕ цӕуы, уый дӕр. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет рабӕрӕг кодта республикӕмӕ мӕгуыраугъӕдимӕ ӕртаг чи ласта, уыцы адӕймӕгты ӕмӕ уголовон хъуыддаг конд ӕрцыд Югосетпотребнадзоры куыстуаты къухдариуӕггӕнӕджы ныхмӕ. Бибылты Анатолий Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕджы фӕндон бахаста, цӕмӕй Роснефть Хуссар Ирыстоны байгом кӕна йӕ куыстуат. Уый фӕстӕ ацы фарсты фӕдыл дзырд цыд компанийы сӕргълӕууӕг Игорь Сечинимӕ. Ацы базӕртты фӕстӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдис Роснефты кусӕгон къорд, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕтӕ байгом кӕныны хъуыддаг. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ма фембӕлд Газпромы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеримӕ дӕр. Куыст цӕуы республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл цы бадзырдтӕ бафыссын бантыст, уыдон реализацийы фӕдыл. Йӕ гуырахст егъау кӕмӕн у, уыцы арӕзтад райдайдзӕн 2008 азы. Ацы аз сентябры мӕйы Газпромимӕ бадзырд бафыст куы ӕрцӕуа, уӕд уый фӕстӕ ӕддагон политикӕйы фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу у ӕфсымӕрон бӕстӕтӕ Абхаз ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕтимӕ хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнын. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ реализацигонд чи нӕ цӕуы, ахӕм проекттыл нӕ фӕуд кӕны, фӕлӕ ма активон куыст цӕуы ӕнгом ӕмкуысткӕнынады фӕдыл дӕр, кӕцы пайда у нӕ хӕларадон бӕстӕтӕй алкӕмӕн дӕр. Ацы хъуыддаг банысангонд ӕрцыд Бибылты Анатолий ӕмӕ Александр Захарченкойы фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕимӕ бафыст ӕрцыд документ, цыран фыст ӕрцыдысты хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕнгом ӕмкуысткӕнынады фӕдыл фарстытӕ. Плиты Георги, Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта паддзахадон драмон театры бӕстыхайы арӕзтад. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сценӕ ӕмӕ акустикӕимӕ баст проблемӕтӕн аскъуыддзаг кӕнӕн куыд ис ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Подрядчиктӕ ныфс ӕвӕрынц ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ конд кӕй фӕуыдзысты августы фӕудмӕ. Уый фӕстӕ райдайдзӕн сценӕйы арӕзтады куыст. Сценӕ ӕмӕ хъӕлӕсон залты фӕдыл специалисттимӕ иумӕ Куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты бынӕттон инженертӕ дӕр, кӕцытӕ уый фӕстӕ хӕсджын уыдзысты вазыгджын техникӕйы куыстӕн дзуапп дӕттын, фехъусын кодта президентӕн. Акустикӕйы фӕдыл специалисттӕ загътой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ рекомендацитӕ, зӕгъгӕ, сӕйраг залы хорз акустикӕйӕн ахъаз фӕуыдзӕн хъӕдын астӕрд ӕмӕ оркестры уӕрмы хъӕдырмӕгӕй фӕлыст. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, объект эксплуатацимӕ раттыны фӕстӕ ӕмгъуыд у ноябры мӕйы кӕрон. 30 ноября здесь все уже будет готово. Так? Сценическое оборудование оно будет до 30 сентября, так? Полностью. Монтаж всего. Вот этим месяц, как раз который будет для того, чтобы привести в порядок, там, вот в этот месяц и пусть труппа поработает и сразу же там 30 выдать. Я согласен. Абон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд цытджын мадзал, кӕцы нысангонд ӕрцыд национ массон информацийы фӕрӕзты боны бӕрӕгбонмӕ. Массон информацион фӕрӕзты кусджытӕ арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ӕмӕ парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий. Нӕ республикӕйы журналисттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтӕ загъта президент Бибылты Анатолий. Уый банысан кодта, ацы профессийы ахсджиагдзинад нӕ абоны царды. Уважаемые друзья, я искренне поздравляю вас с вашим праздником. На самом деле благородным делом занимаетесь. Занимаетесь делом освещения проблем, которые существуют не только в государстве, но и, наверное, проблемы отдельных личностей, которые жизнь заставила обратиться к вам. Вы люди, которые не боитесь показывать проблемы, которые существуют у нас. Я вам желаю вот таких материалов, нужных, крепких, интересных, динамичных и абсолютно необходимых. Национ массон информацийы фӕрӕзты боны кадӕн ӕмӕ журналистикӕмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй массон информацион фӕрӕзты кусджыты иу къорд хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ радон информацион рауагъды. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзтӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕныны церемони, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд национ информацион фӕрӕзты бонмӕ. Ацы бӕрӕгбон бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ дон ӕртыккӕгӕм июлӕй хаст ӕрцыд дон ӕвдӕм июлмӕ. Йӕ коллегӕтӕм бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Вы все большие профессионалы. Несмотря на то, что в вашей работе бывают большие трудности, сложности, вы уже привыкли воспринимать это как должное и стараетесь справляться с этим на высшем уровне. Ни разу, несмотря ни на какие конфликты военные, отсутствие, может быть, финансирования, ни разу ни одна газета, выход ни одной газеты не сорвался. Вы всегда стараетесь работать по плану заготовленному. Ралӕууыд фӕстиуджытӕ аразӕн рӕстӕг. Ныронг саразын цӕмӕн бантыст уыцы хъуыддӕгтӕн, кӕцы фӕнды горӕтмӕ бахизӕн сфӕлындзӕн ис принципиалон нысаниуӕг. Уый фыццаг тӕлмӕнтӕ ныууадзы нӕ республикӕйы уазджыты ӕмӕ сыл дзурӕг у нӕ горӕты тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕм расидт ӕрцыд конкурс Цхинвалмӕ бахизӕн сфӕлындзыны хуыздӕр эскизон проект равзарыны тыххӕй. Горӕты администрацимӕ нывгӕнджытӕ хъуамӕ бавдисой национ стилы бацӕттӕгонд проекттӕ. Уый фӕстӕ горӕты арӕзтады фӕдыл совет ӕмӕ ӕхсӕнад равзардзысты бавдисгӕ проекттӕй сӕ иу. Просим желающих подготовить свои проекты и выдвигать их на конкурс. Будет денежное вознаграждение проекта. Конкурс объявляется с сегодняшнего числа, и в течение ближайших 2 месяцев мы будем принимать проекты. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕстӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныхъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32 ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы 23 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.